Dórmor bútore ocánti din din bari zargói de híin Aung San Suu Kyi dimokresir hókumote tíya gorónot nakamiyab buli UN senior official ekzone hoiyé. Mabatar atongwadi dhai ókkole naforoti hotá foilai kúni hamala ókkol gorédde híin tíya goráibolla Aung San Suu Kyir hókumote honó mozbut hain nobarár buli Bormar babote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee ye hoiyé. Naforoti hotá foilai dórmor bútore obodda cófen gorédde híin bon goríbolla ze dud diyan diya foittó, hé dud diyan nodedde híyanolla Musolmanor hélaf naforoti hotá bari faredde buli hoiyó Miss Yanghee Lee ye húciyari diyé. Gelde bosór 9 Oktoboror badolóti fulis militari ókkole Rohingyar fara ókkol furai di bicí Rohingya ókkolore cóhid gorí felai. Bormar fulis militari ókkole koum forók gorí Rohingya ókkolore hár ek dóronor zulúm gorédde thaimot obáiggor zoriya kessú koumor bútoror maincé gair koum loi mili koumor óiya noiya hotá ókkol lagai dedde héndilla maincóre ar hodún osinno maincé mari féledde adde lukai féladde híinore Bormar hókumote Rohingyar gaarore tuli der. Hókumotor hañsé lagai dito zade ottót hítarare hókumotor maincé mari félai ar noóile lukai félai Rohingya ókkolor uore hosúri di duniyair muúntu Rohingya ókkolore hóraf banaibolla kucíc gorédde buli Bútidongottú Rohingyar báfoiya ekzone hoiyé. Fisóttu militari ókkolor mozbut sáñt loi Wiratur atongwadi thuoror dhai 969 e decót naforoti hotá foilai kúni hamala ókkol gorí dec tirot taito nodibolla kucíc gorér. Bormar dórmo adde rosomor ministar Tura U Aung Ko ye Buddhist dórmo manoiya ókkolore kúci nogorí Musolman adde Kiristan dórmo manoiya ókkolore bec sáñt dedde híyanolla dórmor ministar Tura U Aung Ko re hamottú félai dibar dabi loi horotal gorédde buli horotal entezam goróiya ókkole abas tuler. Mendele, Rengun adde Irawoddittu Mabatar naforoti thuor ókkol adde ar hodún hítarar añdá manoiya ókkol mili ministaror hélaf horotal gorédde buli horotal entezam goróiya ekzone hoiyé. Hítarar horotal híbat 30,000 loti thuor adde hítarar añdá manoiya ókkol cámil óiye buliyó hoiyé. Fozzati thuor ókkolore muúntu di decór hálot thánda norakíbolla yián militarir dhoóñr plan buli NLD r membar ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Duniyair mochúr Islami dayi Doktor Zakir Naikore Indiyar Interpole gereftar goríbolla red notice niyolai diyé de híyanottú Doktor Zakir Naikore basalaibolla Saudi badcá Salman bin Abdul Azizé Doktor Zakir Naikore Saudi Arobor decítta hísafe mani loiyé. 51 bosóijja Islami mochúr dayi Doktor Zakir Naikore Indiyar hókumote tahakik goríbolla hoi dhahat asé. Folostinor West Bankot bout zagat horotal gorédde Folostini ókkolore Israeli fous ókkole sukór faní niyolede ges adde ledaror guli ókkol mari dozonor uore Folostini ókkolore zohóm goijjé buli Folostin Red Crescent Societyr torfóttu hoiyé. Ledaror gulir zoriya ancto zon manúic zohóm faiyé, ar sukór faní niyolede gesor zoriya 30 zon loti manúic duk far buli Gazzat asé de aramiyotor zimmadar ókkolor torfóttu hoiyé. Yomonor Huti átiyaror dhaye Saudi Arobor razdán Riyador uzu hótara mizail maijjé de híba Arob Ettahadi fous